buang, habis. Ya, tarik lagi, buang, buang. Ya. Terus angkat lagi. Iya. Oke, mantap. Masukkan, relax saja. Oke, bagus. Masukkan lagi, relax. Iya, mantap. Tidurnya miring, miring sini. Ya. Oke. Miring. Iya, ya kayak gitu. Masukkan. Oke, mantap. Balik arah. Relax saja. Oke, mantap. Terlentang. Lagi. Oke. Lemes kan? Lemes lagi. Oke, mantap. Sakit? Masih elastis, badannya bagus ya. Jepit, tahan. Oke, duduk bersila. Ya, duduk hadap sana. Ya. Oke, lemaskan, relax saja. Oke, lemaskan lagi. Iya. Lemaskan. Iya. Oke, lemaskan lagi, relax. Oke, mantap. Wah, oke. Jangan langsung bangun, tarik napasnya, buang perlahan. Ada terasa ketarik? Punggung. Di punggung ya, sampai ke bawah? Iya. Saya ke tulang ekor ya? Iya. Oke, santai dulu, relax. Tarik napasnya, buang perlahan, atur napas itu. Oke, lagi sekali. Oke, bagus. Satu lagi, pinggang. Nah, sebelah sini, ke belakang. Ya. Ke belakang lagi, siku. Ya. Oke, lagi. Oke, bagus. Satu lagi. Ya, mantap. Oke, masih bagus, elastis semua. Oke, finish selesai. Coba cek lagi, ada yang aneh di bagian pinggang, punggung. Aman? Nggak ada yang aneh? Ada nih. Mana? Yang mana? Di bagian mana? Nih. Di bagian. Nah, bisa juga tangan situ sampai sini enak ya. Oke, apa yang dirasa di bagian situ? Ketarik dia, nyangkut? Ya, sakit ya? Enggak, sakit. Ganjal. Ya, Bagian sini ya? Iya. Kalau sebelah sini, sebelahnya? Ya. Gak apa. Ini makinnya terasa ini. Di sini ya? Ya. Oke. Posisi tidur tengkurap. Tidur terlentang. Ke atas, ya bagus. Tangan seperti ini.
lemaskan. Oke, lemaskan. Ya, oke. Mantap. Sekarang duduk lagi, coba dicek. Gimana? Hilang. Gimana, mantap ya? Hilang ya? Mantap, hilang. Oke. Oke, jempol dulu ke kamera. Mantap.